Dia ado sampai TPA kan? Ih, sia ambek TPA ko? Tak tahu tu. Lebih basah dalam tu. Masuk berita ko. Itu yang sakali atau tak pernah saya lihat di mata atau rumah lawaka. Samo, apo ni rumah gadang? Iyo, ado rumah gadang. Yo, Bang. Takajik lah tadi, Bang. Takajik, Bang. Rekam, Bang. Yo, Bang. Telah terjadi kebakaran di Pekukuah. Tadekan, tadekan. Mungkin dia main kompor. Deh, raso dek ari angek ko, Bang, di atehnyo kan, entah itu tah, Bang. Iyo, oleh pemadam sigap. Ah, ni urang peladang lah. Eh, air terjun. Itu di ateh tu parah. Iyo, di ateh tu parah. Ulang bangun dia, patang ulang dibangun. Salasai bangunnyo kato awak kami baru masuak kelas 7. Iyo. Iyo. Bukan salasai bangun, eh. Kayaknyo ko tanahnyo tanah renovasi, yo. Mungkin rumah gadang. Pernah runtuh. Ini tak apa. Dari ma tahu-tahu? Apa? Atau kan siko tinggal dulu aja. Ibu lah. Magadang itulah miring. Nak, tu ado api di kayu ah. Lah, tu caliak lah tu ah, lah tabaka situ ah. Cuba nak itu lah sakali tu. Sakali kan caliak kebakaran lah. Tapi awal. Awalnyo ndak mungkin. Awal ndak mungkin. Asal urang. Pucuak masajik tu ah. Pucuak. Babahnyo, Pak. Pakai kawat. Itu nak ado kawat ah. Eh, itu api di dalam tu. Dia tabaka kan, Bang? Dia tabaka kan? Apa yang ndak ada tabaka? Kabel. Insya Allah ndak ada dah. Ndak ada dah. 100 tahun lah. Rumah gadang. Rumah gadang. Kau. Lah pocok baduo siko lah. Nah, tu basinyo tobang ken ya gara-gara ado angin. Lah pocok baduo siko lah. Lah, sia motor? Biko lah, apo, ilangan asoknyo lah, nak. Cak basah. Di laptop kan, laptop matian lagi. Telepon Ramses, ya, Pi? Ndak ado bangkit dah. Pasan ka channel Lutfi ni. Hah? Pasan ka channel Lutfi. Pasan ka channel apa? Iya. Oh, ini ka ma? Tadi pertama situ kan. Situ pertama. Ah, mantap. Kamarin tahu urang. Ah, tu lah tembus, tembus. Tinggi ni. Pasti gotong royong, masyarakat boleh gotong royong ke sekolah. Ado teh. Gotong royong sekolah, yo nak nio den dah. Hari Jumat eh, den nak tibo dah. Tibo gotong royong masajik, mambarasiahan rumah urang, samo-samo, sambalai adat den. Ado nikmatnyo. Satiok gotong royong kami dak pernah datang sakali. Di sekolah iko, di SD, SD Sero. Aku raso tu limo nak, limo apo kan? Mobil yo. Yo, eh, ndak, tigo, tigo. Iko yang siap nambah aia tadi. Kok dari bawah tu dia dijujuiknyo sadon. Kok dari bawah mungkin. Tambah lah. Oh, SMP. Hah? Pulang apa? Tak ada. Lah biak ah, lah biak. Itu dah talampau angek kan, lamo padam tu. Iyo. Kami di Aceh baka-baka tungku eh. Paham masalah api. Sahrudin, bagaimana kejadian setempat? Kafe sudah hancur. Pakai walkie-talkie-nyo, atu-atu tu. Ndak rasa dia ndak. Makan aia lah. Kintal untuaknyo. Putuih pulo lampu. Enak konslet. Nyo urang sampai abih bana di apuan kan. Beko setek beko idin jalan. Itu barang. Ini kencang. Itu barang. Tapi main, Bang, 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 tapi, Bang. Ya, salah dua kali. Lah, anam motornyo, Bang. Wah, ado tabek siko murah tadi, Bang. Kok iyo dari ma? Raso tak aia dari Agam, ndak Malo, ndak Banda, di ma. Biasonyo ka Agam. Kok nak ka Agam tu sih? Tadi kan dakek, kan, iyo, ambiak aia. Kok iyo, kok ka Agam? Waktu iduik tu baru, deh, banyak baru deh, deh, tu. Angin api. Banyak baru, ya. Banyak baru, ya. Baik, angin, tolong bawakan hujan di sini. Janganlah angin dibawa ke sini, ya. Itu ada pucuk masajik di atas itu. Ini juga ada pucuk yang sudah jatuh. Ya, pucuk-pucuk yang dua tu ndak tahu ke mana ada, mungkin ke depan. Eh, tu ada satu, ah, pucuk. Tiga. Baliak, baliak. Pertama tu ni, ya kan? Pertama.